Hello friends, I told you that some of the topics I left to discuss it in a little bit uh, explanatory manner. So now we are going to see regarding the इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड बिल, उसका मतलब क्या है। बार बार हम लोग जो एक वर्ड सुनते हैं हमारे एग्जाम में या कोई भी न्यूज़पेपर में, जिसको बोला जाता है एनपीए, और इसको और एक नाम से भी बोला जाता है जिसका नाम है बैड लोन्स, और इसको भी बोला जाता है ट्विन बैलेंस शीट सिंड्रोम। सिंड्रोम का मतलब आप लोगों को पता होगा, इसका मतलब है प्रॉब्लम। तो फिर ये तीनों नाम और मतलब एक ही है, ट्विन बैलेंस शीट सिंड्रोम, और इसे बोला जाता है बैड लोन्स, और इसे बोला जाता है एनपीए, जिसका फुल फॉर्म है नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। अभी हम लोग जानेंगे कि एनपीए है क्या। देखो यहां पे रहा कौन, बैंक, उसके बाद यहां पे आया आपका क्रेडिटर जो बैंक को पैसा देता है, और यहां पे बैंक का आया डेप्टर जिसको बैंक पैसा देता है। ये बैंक के लिए क्या बोल सकते हैं हम, एसेट। मैंने अभी आप लोगों को बताया ना एसेट, एसेट का मतलब इसे बोला जाता है लायबिलिटी। लायबिलिटी का मतलब जैसे कि पकड़ लो कोई डेप्टर ने बैंक से पैसा लिया है, कितना पैसा, 4 लाख रुपया, उसे हर महीने 5,000 रुपया देना पड़ेगा। कितना मैंने बोला, 5,000 रुपीज। बट क्या हुआ, 90 डेज तक उसने पैसा रिटर्न नहीं किया। द मनी व्हिच इज नॉट रिटर्न इन बिटवीन द 90 डेज, इट इज कॉल्ड एज व्हाट, NPA. This is the meaning of NPA. You can see here again I am telling you, creditor, debtor, liability. If the money taken by the debtor is not going to be paid within the 90 days, it is called as what, NPA. Simply it is written here, insolvency bankruptcy code is nothing but expediting the process of recovery of what, loans. In India the recovery rate is 20%. This information is not important, you just keep this definition in your mind. अभी इसका मैकेनिज्म कैसा है, देखो ऊपर देखो, ऊपर रहा IBBI, नीचे रहा IBA, उसके बाद IBP, उसके बाद इंडिविजुअल और कंपनी। IBBI का मतलब क्या है, इंसॉल्वेंसी बैंक बोर्ड ब्यूरो ऑफ इंडिया। IBA का मतलब इंसॉल्वेंसी बैंक एजेंसी, इंसॉल्वेंसी बैंक पर्सनल्स, और इसका या ऐसा प्रोफेशनल भी बोला जाता है। इसका मतलब यह है कि इंडिविजुअल और कंपनी। यह मैकेनिज्म कैसे चलता है, देखो ये जो मॉनिटरिंग अथॉरिटी है, मैंने आपको बोला इंसॉल्वेंसी बैंक बोर्ड ब्यूरो ऑफ इंडिया, ये लाइसेंस देता है किसको, आपका इंसॉल्वेंसी बैंक एजेंसी को। ये एक याद रखो, इट इज ए स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन, it is a private body. Just keep one thing in your mind, it is not a government entity, it is a private body which appointed insolvency bank professionals to adjudicate the dispute between the bank and individuals or company. कैसे अभी चीज चलेगा आगे देखो। यहां पे क्या आया, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, पकड़ लो। यहां पे रहा कौन, विजय माल्या, सब इसको जानते हैं, बहुत से पैसा लेके हमारे देश से वो गायब हो गए हैं। पकड़ लो, he took money from SBI, he took money from Axis Bank and he took money from ICICI Bank. Then what happened, he was not able to give the money, पूरे परेशान में आ गए हैं यहाँ पे देखिए माल्या साहब, he was not able to repay the money. What is going to happen here, now see here, but you have to pay back. To what to do, now the banks are having the headache, the money which was taken by Mr. Malia, but he was not able to give the money back. So now these banks are in trouble. So now what they are going to do is exactly, they will go and talk with IBP, insolvency bank professionals. So you can say the people who are hired by insolvency bank agency. मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया था, देखो यहाँ पे ये जो चार्ट मैंने यहाँ पे आप लोगों को बताया है, देखो ये बताया गया है यहाँ पे, Insolvency Bank Board Bureau of India gave license to IBA, and IBA appointed insolvency bank professionals to adjudicate the problem between the banks and individuals. Here the individual is Mr. Malia. Okay, so now particular mechanism is going to happen. You can see here,
now it is a picture of like IBBI. So now what they are going to do, there are some particular steps. First is asset quality review. वो लोग पहले जो IBA जो इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी एजेंसी वो पूरा इंसान का एसेट को रिव्यू करेगा, उनके पास कितना पैसा है. देन दूसरा स्टेप में क्या होगा, सजेस्ट स्टेप्स टू बोथ बैंक्स एंड डिफॉल्टर बाय 5/25 गिविंग फॉर द लोन. उसका मतलब यह है, if a person is not able to give the money back, again the bank will give him the loan to start his business and repaid all the amount what he took before. यहाँ पे 5/25 का मतलब क्या है, 5/25 का मतलब यह है उसका जो इंटरेस्ट परसेंट होगा उसको 5% कम कर दिया जाएगा और उसका लोन का महीना या साल 25 साल ज्यादा कर दिया जाएगा. इट इज ए मैकेनिज्म टू गिव हेल्प, टू प्रोवाइड हेल्प फॉर ए डिफॉल्टर. ओके, देन decision given by IBP has to be ratified by 70% of the bank. That means जो SBI, जो एक्सिस बैंक और जो ICICI बैंक रहा, इसमें से अगर दो बैंक ये डिसीजन में अपना सहमति नहीं दिखाएंगे तो फिर ये डिसीजन इंप्लीमेंट नहीं हो सकता. ठीक है, उसके बाद क्या आया, डिफॉल्टर्स वेर स्टॉप सीकिंग फ्रॉम लोन्स और सैटिस्फाइंग दैट 75% अगर वो लोग राजी हो गए तो फिर वो आराम से हो सकता है. Then this is the entire mechanism of insolvency bankruptcy code, how it is going to be happen. You can see one thing, I told you that it is going to be happen between two persons. Here on the top it is bank, and bank is giving loan to two persons. One is a entity or you can say a organization. Here it is an individual. For both the cases, the procedure is same. What I said you before, both the cases, the procedure is same. Here I took the example of an individual like a person Vijay Mallya. If an individual is not satisfied with the decision given by IBBC, then he can directly go near to DRT, okay, which was formed after the recommendation of Narasimhan II committee. And if an entity is not satisfied with the decision given by IBBC, he can directly approach to NCLT, National Company Law Tribunal, which came to picture according to Companies Act 2013. It is also a huge topic. You just go and read by your own. I gave you all the information regarding IBBC. Now we are going to see the other topic, which is known as US Religious Freedom Report 2020, which is used to be published in annually by United Nations. Before that, I want to show you some of the tweets which is, and before that I want to tell you another thing. This report is published by United States Commission on International Religious Freedom. It is an organization which is placed in USA. When they released the report, this is their comment, what they tweeted here. You can see this is the first time since 2004 that USCIRF recommends India as a country of a particular concern. अभी यहाँ पे तुम लोगों का डाउट ये निकल रहा होगा कि सर इसका मतलब क्या है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न, मैं बोलूंगा अभी. उसके बाद उन्होंने क्या ट्वीट किया है, परहैप्स द स्टीपेस्ट एंड द मोस्ट अलार्मिंग डिटोरिएशन इन रिलीजियस फ्रीडम कंडीशन वाज इन व्हिच प्लेस, इंडिया. इसका मतलब ये लोगों ने वो यही उन्होंने बताया है, इन इंडिया देयर इज ए बिग रिलीजियस प्रॉब्लम. You can see in NRC, in your Jammu Kashmir issue, lots of problem came to picture, so that India is under the group of what, particular concern. यहाँ पे यही वर्ड सबसे important है. अभी मैं तुम लोगों को बताना जा रहा हूँ what is the definition of particular concern. If a country will be in a group of particular concern, what should be it exactly. Now just go and we are going to see what is the meaning of particular concern. See here, Religious Freedom Report 2020, religious freedom, same thing was given here. It was this religious United Nations International Religious Freedom Organization was formed in 1998. Okay, so now we are going to see the definition of particular concern, etc. You can see here the recommendation of another important thing, maybe they will ask you in a statement oriented question, that the recommendation of United Nations IRF are non-binding to the State Department. That means इनके द्वारा दिया गया हर कोई recommendation
कोई देश चाहे मान सकता है या नहीं भी मान सकता है, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, बट यूएसए इज ए वेरी गुड फ्रेंड ऑफ आवर कंट्री, सो दैट वी शुड शो सम कंसर्न और सीरियस कंसर्न टुवर्ड्स द recommendation or comments given by USA towards our country. So we are going to see that the meaning of that particular word. You can see here religious freedom report 2020 के मतलब से उसका मतलब क्या है। अभी इंडिया को देखो इसी पर्टिकुलर कंसर्न में रखा गया है। और एक चीज है जो हम लोग अभी समझने जा रहे हैं, पर्टिकुलर कंसर्न का मतलब those that the USA State Department should designate as countries of particular concern, इसका मतलब यही है, countries where the government engages in or tolerates particularly severe violation of freedom of religion beliefs। अभी इसका मतलब समझने के लिए पहले मैं आप लोगों को और कुछ चीजें यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ। ये दूसरा वाला लाइन के ऊपर थोड़ा फोकस करो। पर्टिकुलर कंसर्न के बाद और एक टर्म यहाँ पे आता है जिसे हमने बोला गया है, देखो यहाँ पे दोज दैट शुड बी प्लेस्ड ऑन द स्पेशल वॉच लिस्ट। तो फिर यहाँ पे दो वर्ड हो गया, एक है पर्टिकुलर कंसर्न, दूसरा है स्पेशल वॉच लिस्ट। इसका मतलब क्या है, कंट्रीज वेयर द गवर्नमेंट एंगेजेस इन और टॉलरेट सीवियर वायोलेशन ऑफ फ्रीडम ऑफ रिलीजन। उसका मतलब यही है, सीवियर वायोलेशन ऑफ फ्रीडम ऑफ रिलीजन, यहां पे लिखा गया है सीवियर वायोलेशन ऑफ फ्रीडम ऑफ रिलीजन। दोनों में देखो इंडिया को रखा गया है किसमें, इस चीज में, इंडिया इज प्लेस्ड समवेयर हियर। मतलब अगर कोई देश अपने देश में होने वाला कोई भी पर्टिकुलर रिलीजन के अगेंस्ट में जो कोई भी एक्टिविटी चल रहा है, अगर उसके अगेंस्ट में कोई स्टेप ना ले, then that particular country will be in the particular concern, and this is the place where India was ranked. Then now we are going to see what is that particular thing. See here, these are the countries which are placed in the particular concern list. The name of the countries are, you can see here, it is written here. The first country was India, Nigeria, Russia, Syria, Vietnam. These are the countries which comes under the concern, particular concern. You can see here CPC यहाँ पे लिखा गया है, PC का मतलब पर्टिकुलर कंसर्न। उसके बाद हम लोग देख सकते हैं जो स्पेशल वॉच लिस्ट, जो मैंने ऊपर आप लोगों को बोला था, स्पेशल वॉच लिस्ट में जो है दीज आर द कंट्रीज पर्टिकुलर कंसर्न। अगेन यहाँ पे नॉर्थ कोरिया, पाकिस्तान, आर्मेनिया, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, दीज आर द कंट्रीज। ये ट्वीट का उनका मतलब वेबसाइट है। क्यूबा वगैरह ये सब इसमें कहां पे है, स्पेशल वॉच लिस्ट में। यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो स्पेशल वॉच लिस्ट में कौन कौन से देश हैं, अफगानिस्तान। यहाँ पे देखो ये जो भी सारे कंट्रीज हैं वहां पे कोई ना कोई मतलब आतंकवादी हमले वगैरह होता रहता है। यहाँ पे मैंने तुमको बोला था अफगानिस्तान में एक नाम लिया था तालिबान का नाम, मैंने बोला था ना अभी, वहां से यूएसए वांटेड टू कम आउट, दिस इज अफगानिस्तान। देन उसके बाद हम लोग जाएंगे नीचे, 2020 report recommends to redesignate 5 non-state actors as entities of particular concern. Then मतलब यहाँ पे ये जो बोला गया है, जैसे कोई मतलब आतंकवादी ग्रुप है, जैसे अल सबाह इन सोमालिया, बोको हराम इन नाइजेरिया, हुदीज इन येमेन, ISKP in Afghanistan, then Taliban in Afghanistan. These are the country names. You can keep the video stop and you can take a note of this. Then after when you are going to see इंक्रीज, देखो यहाँ पे कुछ उन्होंने बोला है रेकमेंड सीएस, मतलब यहाँ पे बोला गया है इंक्रीज द यूज ऑफ टारगेटेड सैंक्शंस। मतलब ये जो पूरा का पूरा जो लिस्ट तैयार किया गया, उसके बाद व्हाट आर द रिकमेंडेशंस गिवन बाय द ऑफिसर्स ऑफ दिस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन टू द प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए दैट इंक्रीज द यूज ऑफ टारगेटेड सैंक्शंस टू डिटर रिलीजियस persecutions by using the human rights related financial and visa authorities to impose asset freezes। इसका मतलब सिंपली यही है, ये दिस इज ए काइंड ऑफ रिकमेंडेशन ऑफ द मेंबर्स ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन टू द प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका दैट हाउ यू शुड टैकल दिस पर्टिकुलर कंट्रीज। ओके, तो अभी क्या हुआ यहाँ पे तुम देख सकते हो, दिस इज द फर्स्ट टाइम सिंस 2004 के बाद पहला बार इंडिया इसमें आया है। और सबसे बड़ा रीजन क्यों इंडिया पर्टिकुलर कंसर्न में रहा, दिस इज बिकॉज ऑफ द सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 potentially expose millions of Muslims to detention, deportation when the government completes the planned nationwide NRC, National
रजिस्टर ऑफ सिटीजन। सो अभी हम लोग ये देखेंगे कि इंडिया, इसके ऊपर ये जो USCIRF का चेयरमैन ने लिखा है कि इंडिया एक फ्रेंडली दोस्त है हमारा, एक मतलब दोस्ती सा रिश्ता है इंडिया के साथ, इसे कोई अगेंस्ट में लेना नहीं चाहिए। इंडिया शुड टेक इट इन ए पॉजिटिव वे एंड इंडिया शुड वर्क हार्ड हाउ टू गेट ए गुड पोजीशन इन दिस इंडेक्स। नाउ यू कैन सी, उन्होंने अमित शाह और योगी आदित्यनाथ के बारे में कुछ बोला है, क्योंकि हमारे देश में जो भी सारे स्टेटमेंट दिया जाता है उस सब स्टेटमेंट्स को भी उन्होंने कैलकुलेट किया है। यू कैन सी हियर आवर ऑनरेबल होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने बोला था माइग्रेंट्स आर टर्मिनेट्स टू बी इराडिकेटेड, मतलब द पीपुल हु आर कमिंग टू आवर कंट्री दे आर लाइक दिमक, दिमक पता है ना, टर्मिनेट्स। ओके, यूपी, द चीफ मिनिस्टर ऑफ यूपी योगी आदित्यनाथ सेड दैट revenge against anti-CA protest, मतलब stated that they should be fed bullets not biryani। You can see here बहुत funny सा statement उन्होंने दिया था योगी आदित्यनाथ ने, the people who are going against such type of things they should get bullet not biryani। So these are the things which is came in newspaper, so that I just put it here। So then after in February attacks, so these are some extra information। So India said that what is the response of India? You can see here response of India. We reject the observation on India in the USCIRF annual report. Its biased and tentative comments against India are not new। उन्होंने इंडिया ने बोला कि ये सारा कमेंट इंडिया के बारे में जो दिया गया है ये कोई नया नहीं है, बहुत पीछे भी ये सब कमेंट हमें मिला था बहुत पहले। तो these are the reactions what we get from the United Nations। this is the response of India towards the report of USCIRF। So this is the all about the story here। Finally the annual report, the chairman gave a comment that friends, I told you that India is a friend of America। फ्रेंड्स पॉइंट आउट वीकनेसेस एमंग फ्रेंड्स, मतलब जो अच्छा दोस्त होता है वो दूसरे दोस्त का जो दुर्बलता है, उसका जो क्यों वो काम वो नहीं कर पा रहा है, वही सब चीजें दिखाता है। यही लिखे हैं यहाँ पे जो USCIRF के चेयरमैन हैं, दैट फ्रेंड्स पॉइंट आउट वीकनेसेस एमंग द फ्रेंड्स सो दैट दे बिकम कौन स्ट्रॉन्गर, बिकॉज दे गेव गुड, always a good friend showed our weakness, our bad point, so that we can what change ourselves। So this is the recommendation or comment given by the chairman of USCIRF। So this is all about the religious freedom index। So here you can see this is the Tibet, that I will take later। see this is another point, this is another subject I told you, that is 6th mass extinction। I told you that this topic I will take later, so here is the time comes I should take it। So mass extinction का मतलब क्या है? Mass extinction refers to a substantial increase in the degree of extinction when the earth loses more than 3/4 of its species। मतलब जब हमारे विश्व में एक बड़ा हिस्सा प्राणियों का लुप्त हो जाता है, उससे बोला जाता है क्या? मास एक्सटिंक्शन। सो फार ड्यूरिंग एंटायर हिस्ट्री 5 मास एक्सटिंक्शन हो चुका है। ये जो अभी होने जा रहा है या हो रहा है, इसे बोला गया है 6th, या आप लोग इसे ऐसे भी बोल सकते हो एंथ्रोपोसिन एक्सटिंक्शन। ये एग्जाम में आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरह से इसे याद रखो। एंथ्रोपोसिन एक्सटिंक्शन इज इक्वल टू द 6th मास एक्सटिंक्शन। ओके, तो अभी बोला गया है द मास एक्सटिंक्शंस दैट टुक प्लेस इन लास्ट 450 मिलियन ईयर्स हैव लेड टू द डिस्ट्रक्शन ऑफ 70 to 95% ऑफ स्पेसीज। 70 से लेके 95% तक स्पेसीज डिस्ट्रॉय हो गए थे। और इसका सबसे बड़ा रीजन क्यों ये होता है, उसका सबसे बड़ा रीजन यही है कैटास्ट्रोफिक अल्टरनेशंस, दैट मींस भूकंप हो और अर्थक्वेक, एनी काइंड ऑफ साइक्लोन, वोल्केनिज्म, एनीथिंग कैन बी रिस्पॉन्सिबल फॉर एनी काइंड ऑफ मास एक्सटिंक्शन। ओके, सो नाउ वी आर गोइंग टू सी टुक मिलियन ईयर्स रीगेन स्पेसीज, मतलब if it will happen once, if a particular species is going to be extinct, it will take millions of years to return it back, or maybe it won't return। This is the thing what is written here, you can see it। So next, which is the organization gave this report? According to new research published in the journal, new research is a organization and the journal का नाम क्या है? Proceedings of the National Academy of Science। You can see here this the logo of this particular organization। Okay, it is in America। The ongoing 6th mass extinction may be one of the most serious environmental threat।
How it is related to corona, that I will tell you later. How this mass extinction is related to corona. It is an organization in which place? America. Okay, the researchers extinction is, हाँ सबसे बड़ा पॉइंट ये जो 6th मास एक्सटिंक्शन हो रहा है, this is because of human cost. How corona is related to this? If you know, lots of videos are viral in YouTube or newspapers, news channels, that in China people are eating different type of animals. Some of them said that the problem is they are in a bat and the bat is going to be preyed by a pangolin, and the people in China, they used to eat pangolin. So the coronavirus came to picture. So this is the main human cost thing which is happening in our society. This is the thing which is informed here. Even though estimated 2% of the species are ever lived alive today, so this is the common information which is given here. So what is the 6th mass extinction? ये यहाँ पे देखो बताया गया है. Researchers have described it as the most serious environmental problem written there, and the study analyzed 29,000 species, around 29,000 species of terrestrial vertebrates. यहाँ पे देखो मैंने दिया है terrestrial vertebrates मतलब the animals who are having skull. Okay, they are known as vertebrates, and the animal having without skull, they are known as invertebrates. So you can see here the most important thing is बोला जा रहा है अराउंड 30,000 स्पेसीज जो हमारे विश्व में है वो लोग टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट्स जो है वो लोग एक्सटिंक्ट हो जाएंगे, ब्रिंक ऑफ एक्सटिंक्शन, बिकॉज दे हैव फ्यूअर देन 1000 इंडिविजुअल्स. Okay, so these are the important things, and most of these 515 species एक मतलब कॉन्टिनेंट को लेकर बताया गया है. साउथ अमेरिका में 30%, यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो, और फॉलोड बाय ओशियानिया में 21, एशिया में 21, अफ्रीका में 16. ठीक है, नाउ ये गया. अभी हम लोग देखेंगे यहाँ पे द स्टडी. ये जो स्टडी होने के बाद इट इज कॉल्ड फॉर ए कंप्लीट बैन ऑफ वाइल्ड लाइफ ट्रेड. मैंने तुम लोगों को बोला था अभी पैंगोलिन और बैट के बारे में. सो इसे बोला जा रहा है पूरा का पूरा बंद कर देना चाहिए. आज मेनी ऑफ द स्पेसीज करेंटली एंडेंजर्ड. मैंने बोला था ना जब तुम लोगों को बोला था IUCN के बारे में, व्हेन आई टोल्ड यू रिगार्डिंग IUCN, दैट टाइम आई टोल्ड यू endangered, extinct, vulnerable. This is the thing what is written here. So they are saying to complete ban of the wildlife trade. So next we are going to see here any relation with corona. Yes, there is a huge relation. See, I will give you an example. The example is here, you can see it here. तो फूड चेन में कैसे ये इंप्लीमेंट होता है. देखो एक जगह पे मैं आपको एक एग्जांपल देके यहाँ पे समझाता हूँ. येलोस्टोन पार्क इज इन कैलिफोर्निया. ओके, येलोस्टोन पार्क कहाँ पे है? कैलिफोर्निया पे है. वेरी गुड एग्जांपल इन अमेरिका. यू कैन सी विथ, यू कैन अंडरस्टैंड इट विथ ए ब्यूटीफुल एग्जांपल. येलोस्टोन पार्क में क्या हुआ, वुल्व्स जितने भी थे, यहाँ पे मैं देखो लिख रहा हूँ, वुल्व्स जितने भी थे ये सब वुल्व्स क्या कर दिए गए? हॉन्टेड कर दिया गया, मतलब इनका शिकार कर दिया गया. After the wolves were eliminated from the Yellowstone Park, what happened to the deer and elk? Elk is a type of animal like deer. The percentage of deer and elk started to increase. If their percentage is going to increase, the percentage of grasses will what? Reduce. Yes, because this is a indisciplinary matter or mechanism which is happening in the food chain. Because the wolves used to eat the deer, but the wolves were eliminated. Now the deer and elk, they used to eat all the grasses. Then what happened? As a result of which their grazing disseminated the stream-sided willows, aspens, which provided habitat to songbirds. Just take simply, I am talking regarding the songbirds. It is a type of bird which used to come that Yellowstone Park because of the grasses. Then what happened? If the songbirds will reduce, they used to eat the different types of insects like mosquitoes. You know na, the birds used to take different types of small animals, reptiles or whatever. If the songbirds will reduce, automatically it will increase the percentage of what? Insects. If the percentage of insects like mosquito, XYZ, these things will increase in what? Yellowstone Park. Then what happened? The wolves were reintroduced into the park in 1995. Now I think you can understand what I am trying to tell you exactly. See here, first the wolves were eliminated. If the wolves were eliminated, automatically the percentage of deer or elk will, what will happen to them? It will increase. Is the percentage of deer and elk will increase, automatically it will reduce the percentage of what?
Birds, if the percentage of birds will increase, percentage of bird will decrease, automatically the percentage of insects will what? Increase. This is the entire food chain which is happening here. So again in 1995 the wolves were reintroduced so that the entire food chain should going on in a proper manner. This is all about the mass extinction, and next we are going to see, I hope that you all are clear regarding what I am telling you here. So now I am going to give you 20 number of questions what we discussed today. On that I made these questions. So question number 1, you just see it, I will give you 5 seconds. So the question is on the Nagar Van scheme. The scheme aims to develop 200 urban forests across the country in next 5 years. Here the important is 5 years and 200. Then this urban forest will primarily be on the existing forest land in the city or any other vacant land offered by the local urban local bodies. What should be the answer? Tell me. Okay, the answer for this question is, here you can see the answer is C. I already told you this thing, and I told you the Varje, it is written here, I think, here you can see it, the Varje urban forest in Pune taken as the base model, and I told you the money for this funded by CAMPA, Compensatory Afforestation Fund Act. Okay. Question number 3, you can see here, एनर्जी एफिशिएंसी बिल्डिंग इनिशिएटिव के ऊपर ये क्वेश्चन दिया गया है. द क्वेश्चन इज, इट इज लॉन्च्ड बाय EESL, I told you, Energy Efficiency Service Limited, which comes under what? Ministry of Power. I told you that time. Okay, Ministry of Power in partnership with the US Agency International Development, USAID. Okay, the second statement is the initiative aims to address the challenges of retrofitting existing building and air conditioning system so that they are both healthy and energy efficient. Now tell me what should be the answer. We already studied these things. Okay, the answer for this question is C. Both the statements are correct. I already told you these things. These are the explanation of those questions. You can stop the video and see it. I already told you these things, so I don't think that it is necessary to tell it you again. So next we are going to see question number 3, Maitri program. I told you regarding Maitri program, it is a part of US bilateral between Ministry of Power and USAID. The program aimed at accelerating the adaptation of cost effective energy efficiency. Now it's your turn to give me the answer. Same A, B, C, D, see the statement and write the answer. Okay, I hope that you all are able to give the answer. Answer is C here. Both the statements are correct. I already told you the things. So we should go for question number 4. I commit initiative. I think you should not have any kind of trouble to give the answer of these questions. Now I commit initiative, I told you it is a initiation of the Ministry of Power. Now tell me what should be the answer. Okay, I think the answer is A, Ministry of Power. I told you here it was initiated, I commit, hashtag I commit. So I think these things are very much easy for you after seeing my videos. Then World Food Safety Day, इसके ऊपर क्वेश्चन है, यूनाइटेड नेशन हैज डिक्लेयर्ड दिस डे टू ड्रॉ ग्लोबल अटेंशन टू द हेल्थ कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ द contaminated food and water, and the Food Safety and Standard Authority of India under the Ministry of Chemicals and Fertilizers is the apex body to regulate in India. Then the format is same, only A, B, C, D, this is the format. So you just see the statement and give your answer. Okay, now we should go for the answer. Answer is B. Why? Sorry, what should be the statement here? Okay, here you can see the question, which of the following statement they are asked, it is non-correct. So the answer should be B, because here see in the statement number, second statement, it is written that
Food Safety and Standard Authority of India under the Ministry of Chemical and Fertilizers. Here it is the mistake. FSSAI does not comes under the Ministry of what? The Ministry of, it will comes under the Ministry of Health and Family Welfare. You can see in the explanation, it is written here, see here, food and collaboration. See, I told you recently that Food Safety Standard Authority of India okay. So you can see here, I told you that FSSAI comes under which ministry? Ministry of Health and Family Welfare. But in the second statement, it is given that it comes under Chemical and Fertilizers Ministry. It was wrong. Then after next question, very easy for you, I think, guys. Government of India has recently set up a task force handed by Jaya Jetli for what? Examine the intersectoral issue, examine the matters pertaining to age of motherhood, imperatives of lowering MMR, to make study on status of women, to assess the effectiveness of gender. Give me the answer. No doubt, answer is B. Okay, so these things I already taught you. Answer is B. Then next question, Naimisa 2020. Just remember, I told you that it was organized by National Art Gallery of India. Sorry, I already gave you the answer. So here the answer is National Gallery of Modern Art, Ministry of Culture. I told you already. Consider the Insolvency Bankruptcy Code Bill. Here is the question, very easy question. Now only I told you regarding this question, Insolvency Bankruptcy Code Bill. It applies to companies and as well as individuals. Yes, this statement is correct. I told you, both companies and individuals. Under IBC, either the creditor or the loaner can initiate insolvency proceedings. Yes, both the statements are correct. Okay, so now we are going to see the next question. फॉरेस्ट रिजर्व्स के बारे में हमें पूछा गया है. मैंने तुम लोगों को फॉरेस्ट रिजर्व के बारे में ऑलरेडी बता भी दिया है, कौन सा प्रतिशत कहां पे है. द मेजॉरिटी ऑफ फॉरेन करेंसी रिजर्व्स आर हेल्ड इन सिक्योरिटीज लाइक टी बिल्स ऑफ फॉरेन कंट्रीज. यस, दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट. जस्ट रिमेंबर 68% ऑफ फॉरेन रिजर्व्स आर केप्ट इन द फॉर्म ऑफ टी बिल्स. Special drawing rights of World Bank? No, this statement is wrong. It should not be World Bank, it should be IMF. Special drawing rights, SDR, lots of time is used to come in the exam. Special drawing rights is kept by IMF. So the answer is, which is correct? Answer is only A. Okay. Now question number, you can say, see here. Question number, National Tiger Conservation Authority. You can see here the question. The National Tiger Conservation Authority is a statutory body, Ministry of Environment. सही है बॉस, Ministry of Environment के अंडर में आता है. Environment Act 1986. Project Tiger is a centrally sponsored scheme of Government of India. Now give me the answer. Give me the answer. Okay, the answer of this particular question is, answer is B. They said which of the following statement is correct? B, because wildlife protection, or what is right here, 1986, here it is wrong. It should not be 1986, 1972. You can see here. Okay, so these are the important questions. And the next question I told you regarding seeding of rice. Here is the question. Direct seeding of rice, I told you Punjab government initiated this thing. It is a traditional transportational technique of paddy which is prevalent in India. In DSR, here is no need of nursery preparation or transplantation. Now it's your turn, guys. Give me the correct answer. Okay. The correct answer for this statement is answer B. I told you here it is not in for paddy. It is for what? We studied rice, and statement 2 is correct. I told you no need of nursery preparation, so the statement is correct. Okay. So National Tiger Conservation Authority, it's gone. Now we are going ahead. So now next question is regarding your direct seeding. Yeah, it's over.
Now question number 12, you can see here question number 12, with response to airborne rescue pod, Arpit, I told you the name, tell me which is the correct answer. They asked which of the following is correct. This pod will be utilized for evacuation of critical patients with infectious disease including COVID-19 from high altitude. Yeah, this statement is correct, from high altitude area only. It was designed and developed by Indian Air Force. Yes, this statement is also correct. That means it is not the answer. It is not the answer. Then the answer is automatically D. 1, 2 and 3. See here, the answer is D. It is written here, the answer D. So Turant Customs Scheme is a flagship program of which of the following? Very easy question. CBIC, Central Board of Indirect Taxes and Customs. I already taught you these things, so I think that all of you know these things. It's not a great problem for you. Central Administrative Tribunal, I told you article number 323A में डाला गया है हमारे भारत में. It has been established in 324. Sorry, आंसर ही मैंने बोल दिया. So यहाँ पे दिया है कौन सा करेक्ट है? This statement is wrong. Unlike National Green Tribunal, CAT is guided by procedure established by the civil. Yes, this statement is correct. Answer is B. Okay. So अनन्या के बारे में मैंने तुम लोगों को बताया था, DI-80 ने उसे बनाया था, DIAT. Do you remember? DIAT. Okay. This spray can be used contaminated surface such as medical instrument. Yes, this statement is correct. This nanotechnology assisted formulation won't only to stop the novel coronavirus from entering human body, but will also kill the virus. Tell me the answer. Answer is, my dear friends, answer is C. So this way, today we finished all the important current affairs and topics related this week, and all the important 15 number of questions what I taught you today. So kindly revise all the things what I taught you yesterday and today. Then after I will come back with beautiful videos from the month of May, what we are going to discuss in our forthcoming classes. I hope you are studying well. Bye bye. See you. Take care and